Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te aro elung tomai dui ekko nuo video lonei loi. Ganno giyen olode Dangu Suamoni Chakma, te nahi super hit der ikkunu gan, tar poredi ta loge first time mui degongor Priya Chakma. Tar aro gan agon nahi mui hobor no pang, hintu tare mui first time degongor Dangubi Priya Chakma iyot. Te music mastering de se aro music director bo olode Dangu Pintu Murasing, tar mane ta studio bo nang olode Annie Borok Studio gurinei, thik age? Annie Borok Studio. Tar poredi Anu Malik, Nadim Sravan, Kumar Sanu, tara jikuri mane Bollywood-ot bo mane ek jora than, ei jikuri iyot do Dangu Anthor Creation se channel-ot mane aro Pintu Murasing tara aro hub dol relation age parapang. Te jai hok, ganno iyot likkon tara romantic gan, thik age? Te Chakma traditional gan dole guri baneyon. Lok mui aja gorong ganno gom obo, dol obo, karon iyot traditional gan, thik age, ekdom romantic. Tar poredi dega gelo de mane bazarot jadon tara dijone cycle-ot, ekdom traditional, at bag mane mujor lonei loi tara cycle-ot guri de, typical adamot jik gurinei ama Chakma bazarot jan, sik gurinei tara jadon. Tar poredi lunge mane buyo mat, buyo matot tara jala laga jadon parapang, pagara lonei loi mane Dangu Anthor Chakma guri dega. Tar poredi ekkan scene-ot dige lunge tara bilot gattun parapang, ekko joro somoy bicchon na gattun tara se bilottun tara nilodon. Tar poredi drone shot ekkan dega jai buyo mat gurinei, thik age? Te overall sonotte mui babong ganno sangadik gurinei dol obo. Te full video bo homole release obo sidur obo mui hobor no pang. Hintu mui mone gorong jekke release obo sat ganno dol obo. Aro tar poredi cinematography olode Dangu Firoz Chakma, te ta ganono videography hub dol oi, thik age? Te sonotte overall mui mone gorong ei ganno aro ekbar dol mane ekko gan delivery der from Anthor Creation se YouTube channel-ottun. Je nahi ebo song hobor no poi ekkan teaser release oyede, te ba tumi tebar sebar sotte oi, sale tomare mui hujuli gurim, ei video bo description-ot mui se teaser-or link-an di dim, tumi hamakkai jeinei je mane siyot click gurinei sogoi, aro ejole channel-o subscribe guri thoyogoi, karon se channel-ot de mane ei ganno full music video bo release obo. Te bebon lok mor video ani dur, hintu video bo thum guribar agedi tomare mui hujuli gurim, tumi jani ebo song no sode oi, ba je nahi ebo song no sode oi, je mane mui Chakma artist-o interview liyong ba Chakma artist-or mane mui biography video banei dong, tomare hujuli gurim tumi siyani se video hamakkai gurinei sogoi. Mo channel-ot thogine se pariba oi, ba mane mui ei video bo description-ot do ta se video no link ani di dim, hamakkai gurinei sebagoi. Bebon lok jodi ei video bo gom peye de oi, sale ekkena duye gurinei like, comment, share guri diba. Ar jodi first time eccho de oi, tomare hujuli gurim ekkena subscribe guri diba. Te lak pabi obong next video bot, se gom pojjonto tumi gome thakko. Bye bye, take care.